Nakko engka tau muita maggau bawang, maja nawa-nawanna, namakessing mua onrong ri linona, pammase pakkigelli tu. Narekko pammase madeceng napateppa Allah Ta'ala ri atanna, gau madecengenna enrengeng nawa-nawa madecengenna napogau. Artinya, jika engkau melihat orang tenggelam dalam perbuatan sewenang-wenang dan pikiran jahat, tetapi kehidupannya tetap baik-baik saja, sesungguhnya hal itu merupakan pemberian yang disertai murka Tuhan. Jika Allah memberikan rahmat kepada hambanya, maka yang bersangkutan pasti berbuat baik dan berpikiran yang benar. Aja lalo naengka ri atimmu masengngi engka gau tennaisseng Puang Allahu Ta'ala. Aja to naengka ri nawa-nawamu masengngi engka ada tennengkalinga Puangnge. Aja to mukapangngi engka nawa-nawa tennaisseng Allahu Ta'ala. Artinya, janganlah terlintas di dalam hatimu bahwa ada tindakan yang luput dari pengetahuan Allah. Jangan pula terlintas di dalam pikiranmu bahwa ada pembicaraan yang luput dari pendengaran Allah. Jangan pula engkau menyangka bahwa ada niat atau rencana yang tidak diketahui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya padecengiwi assiajingengnge, eppai ritu uwangenna, iyanaritu, seuwani, assiamase-masengnge massiajing. Madduanna, siaddampengeng pulanae. Mattellunna, sipainge'e ri gau patujue enrengeng ri decengnge. Maeppana, tessisapparengnge ja massiajing. Artinya, yang dapat memperbaiki hubungan kekeluargaan ada empat hal, yaitu, pertama, menanamkan rasa saling mengasihi di kalangan keluarga. Kedua, saling memaafkan. Ketiga, saling mengingatkan dalam hal kebenaran dan kebaikan. Keempat, tidak saling mencari kejahatan di kalangan keluarga. Na iya riasengnge manini iyanaritu, seuwani mpelai sininna anu naharangengnge Allahu Ta'ala. Madduanna, pelai sininna anu subuha'e. Mattellunna, pelai sininna anu temmakkigunae. Maeppa'na, pelai sininna anu mappakkabiling-pilingnge. Mallimana, nini'e ri appakalonto'-lonto'na lino. Artinya, yang dimaksud suhud adalah, pertama, meninggalkan sesuatu yang diharamkan Allah Ta'ala. Kedua, meninggalkan sesuatu yang syubhat. Ketiga, meninggalkan sesuatu yang tidak berguna. Keempat, meninggalkan semua yang akan menjadi gangguan. Kelima, menghindari daya tarik keduniaan. Narekko melo'ko lolongengngi decenna lino enrengeng decenna ahera, pattette laloi atimmu simata maringngerang lao ri Puangnge. Namusukkuruki pammasena, namupadduppa passurona, enrengeng muneniri pappesangkanna, namupedecengi to atimmu lao ri padammu rupa tau. Artinya, jika engkau hendak mendapatkan kebahagiaan hidup di dunia dan akhirat, tetapkanlah hatimu dengan jalan selalu mengingat Tuhan, mensyukuri rahmat-Nya, menjalankan perintah-Nya, dan menghindari larangan-Nya, sambil memupuk hubungan yang baik terhadap sesama manusia.